wonten ngarsanipun para sadah. Al-akhas dateng panjenenganipun Dara Habib Ali Zainal Abidin Al-Kaf, Dara Habib Muhammad, Dara Habib Alwi, saha habaib sanes-sanesipun. Dateng para alim ulama ingkang tansah kawula taati, kawula dherekaken fatwa saha mauizah hasanahipun. Mboten ngirangi raos takzim kawula dhateng panjenengan sedaya, mboten saged dalam sebat setunggal-setunggalipun. Sesepuh bini sepuh tuwin aji sepuh utaminipun ingkang kagungan dalem, ingkang kagungan damel panjenenganipun keluarga saking Bapak Siswa saha Ibu Yanti dalah sedaya keluarga, sedaya jamaah ingkang tansah kala mulyakaken lan sedaya mawon mugi-mugi dipun mulyakaken dening Allah. Kula mboten badhe matur kathah-kathah teng ngarsa panjenengan saidiklah napa ingkang badhe kula aturaken sak mangkin mugi dados ilmu faidah manfaat, amin Allahumma amin. Ngeten Pak Bu nggih. Saya akan sedikit bercerita tentang detik-detik wafatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengapa hari ini saya tertarik untuk mengupas tema ini? Sebab seringkali kita mendengar banyak kisah tentang kelahiran, namun minim sekali informasi yang sampai kepada kita tentang kematian. Dados teng pundi-pundi majelis niku sing kathah dikupas soal kelahiran, jarang sekali disampaikan sejarah wafat. Sehingga untuk keberimbangan sejarah ini perlu disampaikan kepada umat dalam artian kersane pirsa secara komplit mulai lahir ngantos dumuginipun wafat. Singkat cerita, kula ringkes mawon. Kurang 18 hari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedo niku ngleresi manggen dateng garwanipun ingkang asma Ibu Ummi Salamah. Sakit sing diraosaken Kanjeng Nabi rupi sakit sudak. Sudak niku cara sakniki pusing, ngelu sing banget cara wong Jawa jarine nyumpleng. Makane jenengan nyun sewu Pak, sedaya mawon termasuk ibu-ibu, kapan jenengan ngraosaken pusing di atas niki batang hidung, teng mriki kok mboten waras-waras, nyumpleng sanget, jenengan titosi, mboten dangu insyaallah bablas. Pokoknya mboten dangu insyaallah bablas. Artinya nopo? Jenengan harus mempersiapkan kafan sendiri, harus nyiapaken nopo papan sendiri, harus nyiapaken perlengkapan kematian sendiri. Jenengan siapke sedaya. Ngeten niki lek tiyang sing mboten ngertos jenengan dikinten wali. Lho, arep sedo kok nyiapno mori dhewe, nyiapno papan blabak dhewe, wali. Padahal pun wonten tanda-tanda pusing di atas batang hidung yang tidak tertahankan. Kanjeng Nabi nggih sami. Sing diraosaken sudah pusing yang luar biasa ngantos Kanjeng Nabi pamit kalih ingkang garwa, corok sakniki lek ngendikan aku tak balik nanggone Aisyah. Nyuwun tetirah tenggone Ibu Aisyah. Dumugi teng dalemipun Ibu Sayyidah Aisyah, Kanjeng Nabi niku minta supaya mustakanipun Rasulullah niku diblebet. Corok tiang sakniki nggih damel kados nggih kacu napa sapu tangan niku diblebet kenceng dengan harapan akan berkurang rasa sakitnya. Kepengine ben pusinge radik reda nyuwun diblebet. Tapi bukan justru reda, makin hari makin lemah keadaan beliau Nabi. Tambah dinten tambah payah terus sampai dumugi tenggone dinten terakhir fajar dinten 12 Maulid Rabiul Awal Kanjeng Nabi pol mentok gerahipun.
Sehingga sahabat Bilal bin Rabah ketika itu mengumandangkan azan subuh yang pertama. Nek jenengan kula kan biasane kapan wonten azan subuh pertama mesti jenengan penilaiannya jelek. Oh iko azan Masjid Muhammadiyah. Padahal mboten. Jenengan teng Mekah Madinah niku ki azane kaping kalih. Teng mriki lek sing adzan ping pindho jari Masjid Muhammadiyah, lek sing adzan pisan jari masjid wong NU. Ngeten iki namine pemahaman yang salah kaprah. Makanya kalau ilmu kita luruskan sebagai pengetahuan ilmu, hazanah ilmu, tapi kalau aplikasi organisasi ormas itu biarkan teknis di dalam organisasi ormas. Jadi ojo dicampur-campur. Bukan berarti orang Nahdlatul Ulama tidak mengamalkan yang seperti itu, tidak. Di beberapa wilayah nggih azan kalih nggih wonten. Makanya wangsul datang keterangan kula begitu Sayyidina Bilal bin Rabah mengumandangkan azan pertama, biasane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam angger bakdo azan sepindah niku terus tindak datang masjid. Persis kaya wong Tanjung. Jadi angger wis setengah papat niku wong Tanjung mriki niku wis tindak masjid teng ler mriku. Yang Tanjung lho niku, lek sanese Tanjung kula mboten paham. Tapi wong Tanjung kebiasaane ngoten, setengah sekawan niku wis masjide pun kebak situ. Masyaallah. Lah wangsul dateng keterangan kula ternyata di pagi itu Rasulullah dereng siap. Sehingga Sayyidina Bilal seperti ada sesuatu yang ganjal. Kok koyok gak koyok biasa nih. Akhirnya diwantun-wantunaken sowan dateng dalemipun Sayyidah Aisyah. Lawang diketuk tok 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 assalamualaikum. Sing jawab Bu Aisyah, sinten nggih? Waalaikumsalam, sinten? Kula Bilal Ummul Mukminin. Oh, ana apa lal? Badhe ngaturi pirsa dateng Kanjeng Nabi bilih niki sampun wekdalipun dados imam salat subuh. Kosek Bilal, iki abahmu lagi sayah, lagi ora kepenak awake. Oh ngoten nggih Ibu, nggih pun dalem tak wangsul dateng masjid. Kembali ke masjid lagi. Sampai dikumandangkan adzan kedua, Rasulullah derek siap malih. Singkat cerita datang lagi mengetuk pintu, dijawab kembali dengan jawaban yang sama. Nek Kanjeng Nabi nembe gerah. Akhirnya sing kaping 3 terus Kanjeng Nabi kepireng piyambak. Sopo sithik? Bilal, Bang. Oh, ya Bilal wis. Enten sediluk. Akhirnya Rasulullah memaksakan dirinya, meminta dengan dipapah oleh Sayyidina Ali karramallahu wajhah untuk tindak datang masjid. Dalam keadaan sakit, minta supaya dipapah oleh Sayyidina Ali. Persis kaya wong Tanjung. Kapan kok loro direwangi kepengin jamaah sholat subuh. Ken mapah garwane. Ngoten Pak nggih. Temenan ta etok niki. Kula kok ragu etok. Nyen sewu niki. Wangsul datang keterangan kula. Ngantos ketika Rasulullah belum sampai di masjid, Sayyidina Umar niku diojo-ojoki kali sahabat. Taqaddam ya Umar, jenengan mawon sing dados imam. Mboten pirsa lek Kanjeng Nabi bakal rawuh. Sehingga ketika itu Sayyidina Umar pun ajeng takbir, delalah jamaah sahabat niku do sami jumeneng ngadeg pirsa lek Kanjeng Nabi rawuh. Sayyidina Umar Masya Allah malunya luar biasa. Ngantos sahabat sing dorong-dorong keng nimamin wae didukani kali Sayyidina Umar. Ojo pisan-pisan meneh kowe nglakoni kaya ngene. Ngisin-ngisin aku, mirang-mirang aku ning ngarsane Kanjeng Nabi. Akhirnya mundur. Lah Kanjeng Nabi pirsa tenggone saf barisan pertama sepindah niku wonten Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sehingga gegere Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq niku ditepuk kalih Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu ditepuk taqaddam ya Abu Bakar fa anta imam. Abu Bakar sampean sing maju, esok iki sampean tak paringi izin dadi imam.
Sehingga ketika itu Rasulullah menunjuk secara langsung kepada Sayyidina Abu Bakar untuk menggantikan beliau menjadi imam sholat subuh terakhir bagi Rasulullah. Lah Kanjeng Nabi wekdal niku pun mboten kiyat. Dalam keadaan sholat berdiri sudah tidak mampu lagi. Sehingga beliau memaksakan diri sholat datang sampai di masjid, namun dalam keadaan melaksanakan sholat subuh dengan cara duduk. Saking mboten kiyate. Persis kaya wong Tanjung. Kok wong Tanjung ae Cak Ipul. Lah ngaosi teng Tanjung. Mosok kula ngomong wong Bacin. Ngaosi teng Tanjung. Nyon sewu. Sampai direwangi kados mekaten Kanjeng Nabi kepengin napa tarbiyah datang umat, memberikan pencerahan, memberikan pendidikan datang umat betapa pentingnya orang itu datang di sholat subuh. Begitu selesai Sayyidina Abu Bakar selesai menjadi imam, Kanjeng Nabi niku terus pamit datang para sahabat ngersakaken istirahat soalnya nopo sampun saya. Begitu pamit mlebet teng dalem kirang langkung jam 6:30 kirang sedoso injing niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kapundhut sedo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sedanipun Kanjeng Nabi tenginggil pangkuan Sayyidah Aisyah. Nyun sewu Pak Bu, jadi sedone Kanjeng Nabi niku dipangku kalih garwane. Kinten-kinten wonten mboten tiyang Tanjung sing sedo dipangku garwane wedok? Enten sanksi kula. Ragu. Katai tiang Tanjung niku sedone nek mboten teng rumah sakit umum ya Mardi Rahayu. Makanya tiang-tiang kuno niku biasane pun gadah feeling. Aku iki rak suwe Dik, tulung aku jaen mulai wae aja nang rumah sakit. Tiang kuno riyen niku ngoten. Remene niku wis mati-matilah angger ning omah. Aku mau ngrepoti nek ning rumah sakit. Tiang kuno riyen. Lah Rasulullah ki ngoten. Pun kraos akhirnya dipangku Sayyidah Aisyah ketika itu wafat kirang langkung jam 6:30 kurang 10 menit. Kabar tersiarnya wafatnya Rasulullah ini langsung seperti angin yang berhembus. Saking cepet. Corok bahasa sampean sakniki viral. Dari satu grup ke grup yang lain, dari satu grup ke grup yang lain. Kasat Kornas Banser meninggal dunia. Wah koyok sakniki wae. Sinten asmane? Sinten? Alfi. Niku langsung viral. Tapi viral wafatnya Kanjeng Nabi, saking cintanya sahabat mereka tidak ada yang percaya kalau Rasulullah meninggal. Saking cintane. Mboten wonten sahabat sing percados lek Kanjeng Nabi niku kapundhut. Soalnya nopo kata kisah-kisah Nabi terdahulu itu nabinya dianggap tidak bisa meninggal, tapi pergi sesaat sebagaimana Sayyidina Musa pernah berpamit kepada kaumnya Bani Israel mengambil perintah ke Gunung Tursina selama 40 hari. Rumaose sahabat wonten sing gadah pemahaman paling Kanjeng Nabi iki ora sedo tapi sesaat pergi dari umat. Begitu tersiar wafatnya Rasulullah sampai di telinga Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dumugi teng Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq langsung tindak dalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuweni Kanjeng Nabi. Sahabat pun kumpul teng Masjid Nabawi. Pun rame nih mboten kantenan. Karena mereka menunggu tentang kebenaran wafatnya Kanjeng Nabi. Ngantos Sayyidina Umar saking cintane teng Kanjeng Nabi mboten percados Kanjeng Nabi wafat. Sayyidina Umar niku beto pedang. Corok tiang Bacin birang. Beto birang niku diubeng-ubengke keliling masjid. Man qala anna Muhammadan qad mat adrib unuqah. Siapa yang berani mengatakan bahwa Muhammad wafat akan aku penggal lehernya.
Corok bahasa wong Batin, sapa sing wani-wani ngomong Muhammad mati, tak ketok gulune. Bahasa wong Batin lho nggih. Nek wong Tanjung ngalus sithik. Ki sing Batin aja tersinggung. Sandi. Yen saya begitu. Wangsul datang terang. Diubengi sahabat, mboten wonten sing cemruwit. Soalnya Sayyidina Umar niku tiyangnya memang tegas luar biasa. Tapi Sayyidina Abu Bakar tidak terpengaruh dengan situasi itu. Tetap tindak teng daleme Kanjeng Nabi memastikan kabar itu. Dan ternyata betul. Kanjeng Nabi teng mriku sampun ditutupi burdah saking Yaman. Corok sakniki jarik saking Yaman. Selimut dari Yaman. Burdah dibika, dipersani wajah yang merona, cerah luar biasa. Dikecup di antara dua pelipis mata. Dicium tengdak badu emri oleh Sayyidina Abu Bakar sambil berucap, "Tipta hayyan wa maita." Diambung, "Tipta hayyan wa maita." Engkaulah sahabat terbaikku, baik di kala hidup maupun di kala mati. Bahasa iki kanca blengketku Kang. Nalika gesang nggih nalika sedo. Niku pengalembonone Sayyidina Abu Bakar datang Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ditutup kembali, Sayyidina Abu Bakar tindak datang Masjid Nabawi. Sahabat pun dohorek mirsani Sayyidina Abu Bakar yang penuh dengan rasa tidak percaya tentang kabar wafatnya Rasul. Sayyidina Abu Bakar minggah teng mimbar. Sayyidina Umar jeng ngubang-ngubengke birang kaya mbacin ngoten. Jeng ngubang-ngubengke birang, nantangi sahabat. Ana sing wani ngomong Muhammad mati. Nyun sewu, wong sing hebate kaya Sayyidina Umar, tegese kaya Sayyidina Umar, gedene kaya Sayyidina Umar, disentak kali Sayyidina Abu Bakar. Baru kali itu Sayyidina Abu Bakar marah. Ala rislika ya Umar. Kowe nek ngomong sing halus Umar. Hati-hati. Corok bahasa wong Tanjung, hati-hati. Niku terus gregeli, Pak. Gregeli sampai seakan-akan tidak lagi mampu membawa pedangnya sendiri. Niku gregeli. Sayyidina Abu Bakar yang lemah lembut, yang tidak pernah mengeluarkan kata-kata keras, sekali nesu, sekali marah, sekali mengingatkan, Sayyidina Umar saja tidak berani menerima, tidak kuat menerima. Ngantos sumpyoh corok tiang sakniki. Keringat dingin pun mengucur di seluruh kujur tubuh. Sayyidina Abu Bakar terus naik ke mimbar. Pidato tengarsane para sahabat, ya maksyar sahabat. Sahabatku, sampean tak kandhani kabeh. Sampean tak kandhani kabeh. Bahwa hari ini saya nyatakan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam benar telah wafat. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul afa immata aw qutilan qalabtum ala aqabikum wa may yanqalib ala aqibaihi fala yadurrallaha syai'a wa sayajzillahu syakirin. Muhammad hanyalah seorang utusan, dan sebelum Muhammad telah lewat sekian banyak utusan. Apakah ketika Muhammad terbunuh ataukah Muhammad wafat lantas kalian kembali ke agama kekufuran? Kalau itu yang terjadi, bagi Allah tidak ada pengaruh apapun. Tapi Allah akan membalas kebaikan orang-orang yang tetap di dalam keislamannya. Apa lek Kanjeng Nabi kapundhut sedo terus sampean do balik dadi wong kufur meneh? Akhirnya seluruh sahabat bisa menerima apa yang disampaikan oleh Sayyidina Abu Bakar. Apakah masalah selesai di sini? Tidak. Justru yang terjadi niku nyun sewu nggih, sejarah ini saya sampaikan jangan sampai salah frame, jangan sampai salah bingkai. Kula matur tengarsane panjenengan dalu niki bukan dalam maksud saya menjatuhkan martabat sahabat. Nyun sewu nggih, saya ulang, bukan berarti saya menghinakan martabat sahabat. Apa pangkat saya? Kula sinten? Wantun ngoten. Tidak dalam rangka itu.
Tapi saya ingin membedah sejarah itu secara jujur, fair apa adanya. Ketika itu sahabat justru sibuk tidak mengurusi jasad Rasulullah Muhammad SAW. Apa yang disibukkan? Mencari pemimpin setelah wafatnya Nabi. Iki sopo sing bakal jadi pimpinan sahabat dan isidone kanjeng Nabi. Akhirnya masing-masing kelompok sahabat ini membuat partai-partai baru. Jorok sakniki ono sing gawe partai PIL 3. PIL 3 rodok gembes ngalih PIL KB. PIL KB bocor ngalih PKNU. PKNU rantuk swara ngalih Nasdem. Nasdem iki yo bangkrut ganti Perindo. Perindo bangkrut melih ganti napa niki? Seperti itu. Sehingga ada yang berkumpul di Thaqifah Bani Sa'idah punya calon sendiri. Ada yang mencalonkan Sayyidina Ali, ada yang mencalonkan Sayyidina Utsman bin Affan, gak ada calon piyambak-piyambak. Hampir semuanya membuat partai-partai, membuat kelompok-kelompok. Kepengen mengegulkan calon masing-masing. Begitu sahabat Abu Bakar mengetahui sejarah itu, sahabat Abu Bakar tidak menghendaki ada konflik horizontal. Tidak ingin kalau ada perpecahan di antara umat. Sehingga sahabat Abu Bakar bergerilya dari satu tempat ke tempat yang lain. Hanya untuk mendamaikan. Ora usah gontok-gontokan, gak usah geger-gegeran. Ayo dibahas api-api. Ini loh hebatnya sahabat. Ayo dibahas satu meja bareng-bareng. Akhirnya diambil satu kesimpulan, satu keputusan mutafak, satu kesimpulan musyawarah mufakat bahwa yang pantas menjadi pengganti setelah Rasulullah wafat hanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Kenapa? Dengan dua alasan penting. Yang pertama, Sayyidina Abu Bakarlah yang menjadi teman setia Rasulullah mulai dari hijrah Madinah, mulai dari hijrah Makkah sampai di kota Madinah. Itu yang menjadi teman setia Sayyidina Abu Bakar. Yang lain menyusul kemudian. Itu pertama. Yang kedua, argumentasi inti. Rasulullah sendiri yang menunjuk Sayyidina Abu Bakar untuk menjadi pengganti imam sholat subuh terakhir. Lainnya tidak ada penunjukan, tapi Sayyidina Abu Bakar dapat penunjukan secara langsung. Itu yang tidak bisa dibantah oleh sejarah. Sehingga ditunjuk Sayyidina Abu Bakar secara mufakat. Apakah masalah selesai? Tidak selesai, belum selesai. Wes untuk pemimpin itu belum selesai. Makanya inilah hebatnya. Senajan jasate Kanjeng Nabi mboten diurusi, tapi pemimpin itu harus lebih dulu ada. Kenapa? Karena kalau tidak ada pemimpin, komando siapa yang nanti akan dipegang oleh umat? Makanya nasbul imam ala ra'iyah fardun alal kifayah. Menunjuk seorang pemimpin itu harus didahulukan menurut ijtihad ulama dibandingkan mengurus jasad Rasulullah. Sebab nopo? Mangke lek gak ana pemimpin sing ngomando iki lho sapa? Makanya pentingnya pemimpin itu di situ. Masalah belum selesai, Pak. Perebutan tempat pemakaman. Jadi sahabat niku oyek usrek nyun sewu nggih bahasa kasar kula lho niki, bukan dalam artian saya menjatuhkan sahabat. Takriban lidhni untuk memudahkan pemahaman panjenengan. Sahabat itu udah sami diskusi panjang, ibarat kata hampir tidak ada titik temu. Rasulullah ini layaknya dimakamkan di mana? Sahabat muhajirin yang datang dari Makkah mengatakan Rasulullah harus kembali ke kota Makkah. Karena lahir di Makkah, maka ketika wafat juga harus dimakamkan di tanah Makkah. Niku argumentasi orang muhajirin. Padha karo wonten tiang Tanjung. Tiange nyambut damel teng Kalimantan. Sedo teng Kalimantan. Kira-kira umbalke pesawat mboten balik teng Tanjung. Umbalke pesawat, Pak. Piye-piye lah pokoke makamno ning Tanjung. Soalnya asli wong Tanjung. Masuk akal. Tapi sahabat Ansor, warga asli kota Madinah tidak mau menerima argumentasi ini. Rasulullah bagi kami bukan sekedar tamu. Rasulullah bagi kami bukan seorang pendatang, tapi itu darah dan jiwa kami yang ada di Madinah. Sehingga kami tidak rela kalau jasad Rasulullah harus dibawa ke tanah Makkah. Masya Allah.
royoan saking cintane. Coba jenengan dengan saya kalau berpikir panjang tentang ini. Kangge pelajaran jenengan kulo. Kanjeng Nabi sampai dieneng-eneng digombreni. Saking cinta bukan karena kebencian. Nyun sewu nih. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar menyampaikan satu hadis. Saya pernah mendengar dari Rasulullah. Beliau bersabda, tidak ada seorang nabi maupun rasul utusan di mana beliau wafat, maka disitulah harus dikebumikan. Teng pundi sedone nggih teng mriku kedah dimakamke. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Lah karena Rasulullah itu sedone teng Ghurfah di kamarnya Sayyidah Aisyah, maka Ghurfah itulah yang jadi tempat pemakaman Rasulullah. Yang sampai hari ini kita saksikan di Masjid Nabawi itu dulu adalah rumah Sayyidah Aisyah, kamar Sayyidah Aisyah di mana Rasulullah diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ambene corok bahasa kasar sakniki kasure didekek disingkirke, rencana pemakaman sudah dapat. Sehingga liang lahat diduduk digali di situ. Apakah masalah selesai? Dereng Pak, belum selesai Bu. Masalah apa? Bagaimana cara memandikan jenazah Rasulullah? Niki sahabat ki bingung malih. Apakah Rasulullah dimandikan ataukah tidak perlu? Kalau tidak dimandikan karena Rasulullah jasad orang suci, bisa jadi Rasulullah disetarakan di atas syuhada. Syuhada tidak wajib dimandikan. Biar darah perangnya itu menjadi saksi di hadapan Allah. Masuk akal. Tapi nyun sewu delalah wonten iblis laknatullah alaih niku ngimbo-ngimbo dadi sahabat. Wonten iblis ngimbo-ngimbo dadi sahabat. Niku berteriak di tengah-tengah kerumunan sahabat, tidak usah dimandikan Muhammad karena dia jasad orang suci. Orang suci tidak perlu dimandikan. Nyun sewu Pak Bu, nyaris sahabat terpengaruh rekayasa iblis. Tapi delalah wonten Sayyidina Al-Khadir, Nabi Khidir niku dugi nggih ngimbo-ngimbo sahabat tetap harus dan wajib dimandikan. Karena kewajiban orang muslim kepada muslim lainnya dikala wafat 4 hal. 1 harus dimandikan, 2 harus dikafankan, 3 harus disolatkan, dan 4 harus dikebumikan. Ini juga mesti dilaksanakan untuk Rasulullah. Niku Sayyidina Khadir. Sehingga sahabat malah buka melih pemahaman ini. Oh, iki kita sing masuk akal. Dudu sing pertama. Tapi cara memandikan jasad Rasulullah berbeda kali jasate wong Tanjung. Tanjung nek wong Tanjung niku nyun sewu, ketika mayat jenazah pakai sarung, biasanya sarungnya digunting, dipotong. Celana nggih dipotong. Nah ini tidak perlu ada pemotongan pemotongan baju, tidak perlu ada pembukaan baju, biarkan Rasulullah atas bajunya, alirkan air saja di atas bajunya. Tidak boleh dibuka auratnya. Saking mulyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya selesai. Apakah masalah selesai? Belum. Muncul lagi masalah. Siapa yang berhak mensolatkan? Apa enek wong sing wani nyolati Kanjeng Nabi? Enggak ada yang berani. Tapi dari keluarga ada yang menyampaikan. Dulu Rasulullah pernah menyampaikan hadis, ketika aku wafat tolong berikan kesempatan malaikat yang ada di langit supaya turun mensalatkan jenazahku. Sehingga sejenak diberikan kesempatan malaikat sing wonten nginggil langit sedaya do mandap kepengin nyolati jasad Kanjeng Nabi. Setelah itu Ahlul Bait, Sayyidina Ali, Sayyidina Fadl bin Abbas, Ahlul Bait bakdo niku nembe sahabat secara bergelombang. Nyun sewu Pak Bu, sejak wafatnya Rasulullah hari Senin jam 6:30 kirang sedasa, kirang langkung, nembe dimakamkan malam Rabu. Malam Rabu jam 09 kirang gangsal.
Nginep pinten niku? Senin enjing sampai sehari, malam Selasa semalam, Selasa sampai sehari, tambah malam Rabu sampai jam 9 malam kurang 5 menit. Berarti rong dino sewengi. Tambah sepertelon wengi. Nginepe jasate Kanjeng Nabi. Nek wong Tanjung kan mboten. Wong Tanjung esuk sedo paling jam 2 wis dimakamke. Jam 4 sore maksimal jam gangsal pun dimakamke. Nek mboten yo paling nginep sedalu ngenteni anake sing teko Malang kuliah paginya bisa dimakamkan. Tidak lama. Karena konfliknya tadi terlampau panjang. Singkat cerita dikebumikan di dalam rumah Sayyidah Aisyah. Yun sewu dikebumikan di sana, Sayyidina Ali yang masuk, Sayyidina Fadl bin Abbas yang masuk di dalam liang lahatnya, terus singkat cerita selesai pemakaman. Sedaya muazzin muazziyat pulang ke rumah masing-masing, hanya ada satu yang tidak pulang. Kabeh do wangsul teng dalam piyambak-piyambak, setunggal sing mboten wangsul. Sayyidah Aisyah. Kenapa Sayyidah Aisyah mboten pulang? Kenging napa? Tek mboten wangsul kenging napa? Kenging napa, Pak? Omahe kono ancen bener sampean. Nek ngantuk mesti ra iso jawab ngono. Memang daleme mriku lah ajeng wangsul langsung teng pundi. Memang rumahnya di situ sehingga tidak pulang beliau. Begitu muazzin muazziyat pulang semuanya, Sayyidah Aisyah di atas pusara Nabi. Tenginggile cepurine Kanjeng Nabi mriku. Tenginggile makam makbarah Kanjeng Nabi niku mengenang indahnya nostalgia masa-masa berumah tangga dengan Rasulullah. Sayyidah Aisyah nangis sambil berdiri di atas makam Rasulullah, nangis. Tangisane Sayyidah Aisyah hebat. Tak karang langsung kangge mriki grup rebana. Silahkan nanti di aransemen sendiri. Ya aman lam yalbasil harir. Orang kalah kali Ustadz Bahrun Najah. Ustadz Anang gak kalah. Walam yanam alal furushil wasir. Ya man kharaja minad dunya walam yashba' batnuhu min khubzi syair. Ya man lam yalbasil harir. Duhai Nabi, duhai cintaku, duhai soulmateku, my heart, my love. Corok tiang saat ini. Orang yang tidak pernah mengenakan baju berbahan sutra. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten nate mawi rasukan sutra. Persis kaya Habibidin, kok wong Tanjung. Persis kados Habibidin, sarunge pethak terus. Mboten nate BHS-an mboten nate. Lah lek ulama-ulama kiai sakniki nek mboten BHS jarine gatel. Gatel lek ora BHS-an. Padahal BHS niku nggih bercampur sutra. Rasulullah tidak pernah memakai dari berbahan sutra. Walaupun secara fikih wontenlah Imam Nawawi membolehkan asal kadar bahan sutranya tetap minimal dibanding katunnya. Luwih sithik sutrane timbang katun kapasnya masih boleh. Oke lah kalau mau terobosan fikih ning nabimu ora ngono. Pun ngoten mawon. Nabine jenengan kula mboten ngoten. Kula mohon sarunge Mahda niki 95.000 biasa. Yang saya ini. Ya man lam yanam alal furushil wathir. Duhai nabiku, duhai cintaku, orang yang tidak pernah tidur di atas spring bed yang empuk. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mboten nate sare teng inggil tempat tidur sing empuk. Nek sare niku saking tikar yang terbuat dari perpah kurma. Kloso corok tiang Tanjung mriki anyaman daun pandan. Jadi begitu Kanjeng Nabi wungu setiap habis bangun tidur niku ngeplek tenggone tulang rusuk mriki sampai punggung niku ngeplek. Ditangisi kali Sayyidah Aisyah. Bah, lihatlah Kaisar Rum. Lihatlah Kaisar Persia.
Mereka dengan enaknya menikmati kehidupan duniawi. Jenengan ki mampu balik trimo nenggone toko ASEAN. Pados spring bed sing harga 17 juta saged, Pak. Kenging napa jenengan mboten purun? Jawabe Kanjeng Nabi niku Aisyah, walahumud dunya walanal akhirah. Biarkan bagi mereka kehidupan dunia, tapi bagi kita Aisyah akhirat yang kita cari. Niku lho hebatnya Kanjeng Nabi. Tidak terpengaruh dengan duniawi. Ya man kharaja minad dunya walam yasba' batnuhu min khubzi syair. Duhai cintaku, duhai soulmateku, duhai sayangku, orang yang dikala wafat meninggal dunia belum sempat terisi perutnya dengan tepung syair. Jadi nalika dipangku kali Sayyidah Aisyah, saking grogine Sayyidah Aisyah mboten sempat nyuapi Kanjeng Nabi. Mboten sempat. Saking bingungnya, saking grogine. Nek corok ditangisno corok wong Tanjung, bah ngono mau sedo-sedo lalek wis dahar ya, bah. Iku tangisane wong Tanjung kira-kira ngoten. Kok wong Bajen. Dan saya merasa gelo dereng sempat maringi suapan syair. Ya man ikhtaral hasira ala sarir. Duhai nabiku, duhai cintaku, orang yang hanya memilih tikar biasa dibandingkan permadani. Jadi Kanjeng Nabi niku mboten nate lenggah teng babut sing empuk ngeten iki mboten nate. Makane jenengan kula niku kudune isin kalih Kanjeng Nabi. Benjing digenti kloso biasa mawon Mas. Ben ngandet Kanjeng Nabi. Yen sewu. Mboten nate lenggah pinarak ngeten mboten nate. Boleh jenengan bantah, itu kan era dulu Cak Ibul. Kalau sekarang ya beda lah. Monggo mbok bantah model piyai monggo, sing penting nabimu rak ngono. Pun ngoten mawon. Orang sekarang itu kan terlampau banyak analisa, terlampau banyak dalil rasionalitas, tapi sebetulnya mentah. Ya man lam yanam tulal layali min khawfis sa'ir. Duhai nabiku, duhai cintaku, orang yang tidak pernah tidur di malam hari karena takut siksa neraka sa'ir. Kanjeng Nabi nek dalu niku jarang sekali sare memikirkan bagaimana keadaan neraka sa'ir, padahal dosane jelas maksum, tidak pernah melaksanakan dosa. Dijanjikan ampunan baik yang telah lewat maupun yang belum terjadi. Surga dijaminkan. Mboten nate sare angger dalu niku taqarrub ilallah. Kalau kita Pak Bu hari ini surga tak pernah dijanjikan untuk kita. Ampunan juga masih tanda tanya untuk kita. Ning jenengan kalih kula nglekor wae to. Nek dalu tilem mawon. Apakah kita tidak malu? Fa hadhihi mahmada taquluha Aisyah wa hadhihi mahmada taquluha Aisyah fa hiya qa'iman ala qabril Mustafa fi wasfi halir rasul ba'da dafnih fil qubur. Nate mireng lagu niki enggak pernah take iki bisa. Wong sing ngarang dadaan iki. Hina nazal Israil liqabdi ruhil bashir thumma habata Jibril inda ra'sihil munir falau kanatid dunya tadumu li wahidi lakana Rasulullah fi'a muqallada fabakat Fatimah taqulu wa wailata fabakat Fatimah taqulu wa hasrata fabakat Fatimah taqulu wa musibatan thumma qala an-nabi la tabki fa innaki
awwalu ahli luhuqan bi yaumaddini. Indah. Sing bahasa kasar, inilah pujian-pujian indah yang disampaikan Sayyidah Aisyah di atas pusara Nabi dalam keadaan berdiri untuk mengenang jejak kehidupan Rasulullah di kala hidup, memberi sifat-sifat kemuliaan kepada Rasulullah. Ketika Sayyidina Israel datang untuk mengambil ruh beliau, lantas Sayyidina Jibril pun datang menemani beliau Nabi di samping kepala beliau yang mulia. Jadi Kanjeng Nabi nalika badhe sedo niku direncangi Sayyidina Jibril. Wong mulya-mulya niku kapan sedo wonten sing rencangi. Makanya dunia tasawuf thariqah itu membutuhkan robitoh, itu dikandung maksud di sini. Nek jenengan nyepeng thariqah itu ada robitoh, ada persambungan antara murid dengan guru, sehingga misal jenengan kali kula sedo kok nyepeng thariqah Syadziliyah, sedo niku sing dampingi nggih guru mursyid jenengan Maulana Al Habib Muhammad Lutfi misal. Nek mboten Habib Lutfi, gurune Habib Lutfi bagi Abdul Malik, munggah malih tergantung tingkat keimanan kita. Pada tingkatan tertentu onten tiang-tiang pinilih sing direncangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menjelang wafat. Inilah yang kita harapkan di situ. Jadi awak dhewe dengan berkah senang terhadap sholawat, mahabbah datang Kanjeng Nabi, datang dzurriyyahipun, dikandung maksud di situ. Rasulullah berkenan hadir di kala ujung maut mendekati kita. Oh, ngoten. Nangis, Sayyidah Fatimah nangis. Wah wailata, aduh betapa ruginya aku, betapa sedihnya aku. Wah musibatah, betapa hebat musibahku, karena mau ditinggal wafat oleh abahnya. Falau kanati dunya tadumu li wahidi, lakana Rasulullah fiha mukhallada. Andaikan bumi ini dicipta untuk satu orang, maka hanya Rasulullah yang pantas hidup di bumi ini. Kok dunia ini digawe kangge tiyang setunggal, sing pantes urip teng gesang teng dunia namung Kanjeng Nabi. Tapi karena Allah ciptakan dunia ini bukan untuk satu orang, sehingga awake dhewe alhamdulillah diberi kesempatan untuk hidup di muka bumi ini. Tangisan Ibu Fatimah sing koyok ngoten, Kanjeng Nabi mboten tegel, menjelang wafatin nangis kados ngoten. Kanjeng Nabi ngendikan, la tabki, nduk wong ayu Fatimah kowe gak usah nangis. Fa innaki awalu ahli luhuqan bi. Sampeyan nduk wong sing pertama bakal nusuli aku teko keluargaku. Nyun sewu Pak Bu, misale wonten tiang Tanjung niki, wong Tanjung neh. Badhe kapundhut sedo. Duwe anak sekawan. Anake do tangisan kabeh, Pak, aja ninggal to, Pak. Kula kuliah je semester sekawan sing barep. Sing nomor loro, Pak, ampun tilar to, Pak, kula tesih kelas tunggal SMA. Sing 3 SMP, sing 4 SD. Terus Pak Ane ngomong, kowe aja sedih yo, Nduk. Kowe sing pertama kali kok anakku bakal nusul aku. Kira-kira lek sing bajeng diomongi ngoten pripun? Mah Pak aja aku, Pak, adikku wae. Mesti enggak mau. Tapi Sayyidah Fatimah justru tersenyum ketika itu. Kesedihan seketika hilang. Sebab bakal nusul ramane. Dan betul sejarah mencatat 6 bulan setelah wafatnya Rasulullah, pertama kali keluarga Rasulullah yang wafat Sayyidah Fatimah. Subhanallah. Setengah tahun selisih. Leres yang dikatakan Kanjeng Nabi. Nah, dari sejarah inilah akhirnya kita faham. Oh, koyok ngono mulyane Nabi jenengan kula. Makane majelis ini harus terus didengungkan. Majelis ini harus terus digerakkan. Majelis ini harus terus digeliatkan dimanapun, di titik-titik gang-gang tersempit di seluruh Kabupaten Kudus. Amin Allahumma. Mugi wonten manfaalan faidahipun, kira langkungipun ngapunten. Cekap semanten, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-'afwu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلهي لست الفردوس أعلى
فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب عظيم لا
عظيم